añárar Cék Usama báiyor hañsé zaiyum. Cék Usama báiyore diya giyé Tarikhu Arakan wa Mawqi'uhal Jughrafi. Ibar boyan loiyóre házir óibolla buli añí onuród gorí. الحمد لله الذي وحده الذي جمعنا هذه المجموعة العظيمة، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وسيد الأنبياء والمرسلين. أيها الشباب، يقول الله تعالى في كتابه الكريم: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صدق الله العظيم. Fottí ek koumolla añára zani de mutabek tarík hoódde yián beci ahám ekkán jinis. Ótolla añárar Arkan Rohingya Cultural Association or mazé taríkor uggúa hás goríyore, ebbe alok bábe ekkán department hísabe taríkor ekkán híssare tulí dóribolla platform toiri gorá giyé ar raká giyé. Endilla fúañti fúañti beggúnolla cúzug raká giyé. Ze tarík hoibolla sa, tarík loi research goríbolla sa, tar taríkore duniyar sámne tulí dóribolla, duniyar tarík ar nizor decór taríkore. Aijjar programor hoiyé de mutabek beca beci cúkuriya. Añárar program mazé endilla ekkán híssa, Zoom program mazé yó raikkó de yiánolla añárar speaker ore. Añára zodi foila cúru sai, añí hoyekkán jinis onorattún mot goríyore onorar zehénot foribólla buli añí giya gorí raikkí. Ek lombor mazé Arkan. Asóle Arkan, Arkanore Arkan kiyólla hoiyé? Arkanor mazé, Arkan yián ki asóle hákikotor mazé húd muktar ekkán dec accíl? Ar Arkanor mazé Islam hoótte accíl? Endilla kissú sual asé, mot loiyóre, yián loiyóre incállah añí kissú hotá hoiyum. Koksbazaror Daktor Muhibullah Siddikiye hoiyé de mutabek, Arkanore Arkan hoi nam raikké de, Arkan yiánor mazé hoggúa zati accíl, zodiyo ba fottí ek zati furan Arkanor bacinda no accíl. Tóile Arkanor mazé beca beci zati accíl de íkka saiyóre, ar Arkanor mazé Rohingya ókkolor nam Arobir mazé rakíto de íkka saiyóre, Arkanor nam Arkan hoiyóre raká giyé. Arkanor mani óilde forda, ek ekkán cizore rukun buli hoó, rukunottún Arkan buli hoó. Arkanor mazé hoyeggúa zati tákito, hoyeggúa zatire ki icára goríyore, Daktor Muhibullah Siddikiye hoódde Arkanor nam hoóde Arakan hoiyóre raká giyé, jehétu íba rukunottún muctak óiye. Endilla hoiyóre hoiyé íba hoiyé de mutabek. Tóile aró muarrihin ókkole dhoilla bodhoilla goríyore nizor giyare raire, nizor giyare pec goijjé. Kintu añí Daktor Muhibullah Siddiki sáfor gánore añí onorar sámne tulí dóijji. Tóile añár arekkán sual tuliyóre zekkán hoiyé, Arkan yián ki asóle húd muktar ekkán dec accíl náki no accíl? Asóle hákikotor mazé Arkan yián húd muktar ekkán dec accíl. Arkan yiánor mazé ek koum loiyóre, Arobi koum ókkol zaiyóre, eçe códori lagiyél, Rambri diya hoiyóre uggúa diya accíl, diya ibár mazé tarár zettór mazé buddu fízar goi, buddu fízar goi de thaimor mazé ítara rahám rahám hoiyóre dhak dil, yárfore Rohingya eçe zennú niki koum accíl, ítara zaiyóre, ítara Arob koum ókkolore ki gorí loiyé, tulí loiyé, otóba e woktor baccá accíl de íba ítarar fóuj diyóre ítarare ki gorí loiyé, doriyattú tulí loiyé. Te yián tulí tulí loiyóre Arkanor mazé Islam goillé. Islam goillé yiántun ítara endilla gorí Islamor akhlakiyat loiyóre forisoy óiye de, yahá tok ke akhlak ín dekíyore nize Islam dormo kobul gorí, ek woktot zaiyóre Arkan 1430 óite loiyóre 1784 foijjonto húd muktar Arkan dec Islami rul loiyóre solidde ekkán dec boni táikkil. Tóile 1484-r fore ki óiye onora zanon, Bouddha Baiya, ziba niki Bormar giya asé, sipahi commander, foujor commander, ibe akromon gorí, hamla gorí, ere ki goijjé? Arkanore nesto nabud gorí dir, onora zano de mutabek. Yárfore Arkanor geography, yián hoddúr mazé asé, asóle yián hudud hoddúr, yiánor mazé bibinno muarrihin ókkolor nazdik ektelaf asé. Eciyar uttor odda fuk saidor mazé asé de Bormar ekkán cóñço hissa boni giyé de ehón, dec yiánor nam óilde ehón Arakan. Ziyán ehón 14wán subar bútottún Bormar ekkán suba boni ere ehón táikke eriya. Fuk odda duwán mikká táikke de endilla cóñço ekkán decór nam añára Arakan hoiyóre sini. Ziyánor uttor odda fosimor mazé Bangal nabdoriya asé. Nabdoriya gánor lambai mazé 320 mail foijjonto asé. Ziyán Arkanore Bangladecóttu juda goré. Arkanor uttor odda fugor mazé Bangladecór Sitang, zennán niki asé, yián ehón foijjonto añárar Sitang zennanore sini, yíanore ek somot Sadia hoiyóre, Foccím Sadia hoiyóre sinito. Ehón zennanore añára Sitang hoiyóre yían. Arkanor fuk saidottún usol usol fahár ókkol asé, ze fahár ókkole Bormar dusára sóba ókkolottu añárare ki gore? Arkanore alok gorí de. Mane zeñça hottún ba Guereng asé, yárfore ze Cempren asé, yárfore oçá hoti Rawadi Deng asé, lagatar uggwá faháror silsila asé, ze faháror silsilaye Arkanore oinno oinno giya ókkolottu añárare juda gorí de. Ar Arkanor uttor dhákottu Patteng, yián óilde Patteng, yián óilde Arkanor furana cóor accíl yián, Patteng Bru hoiyóre yián asé. Uttor dhákottún yar Irawaddi Deng óilde Bangladecór Naf doriyar kessú hissá ókkol bazi táikke. Arkan yián Bormar prene óilde tháin sairgán loiyóre lagi táikke. Ek lombor mazé Cemprene, dui lombor mazé Magwe Deng, tin lombor mazé Paggu Deng, yárfore sair lombor mazé Irawaddi Deng. Arkanor eriyar zenne niki giya asé, yián muarrihin ókkolor giyan mazé itarar mazé ehtelaf asé. Itara bazi kiyé dhoilla bodhoilla hoiyé, kintu zennan beci mochhur yián óilde, Arkanor eriya óilde 37,732 square kilometer, kilometer loi hísab goille Arkanor eriya. Tóile kilometer, Ehónor bortoman ziba asé, íba hoiyón de falla. Ji, ji, bortoman, ji, bortomanor zennan niki tarikor giyan mazé asé, yiánor eriyar hotá hoó giyé de. Zennan Sitang loiyóre yar age Britishor thaim mazé milai accíl, yiánor mazé ehtelaf, jehetu yián Feni dara hoó za, baske Feni dara hoó, yárfore ar kessú hoó de no, Sitangor eriya óite hoddúr óite loiyóre yiántun endilla tendilla hoó de, inor mazé ehtelaf asé sipia. Ehónor zennan niki tarik mutabek añára Arkan hoi sinir, ehónor Arkan yiánore ki gorí duwa. Añára Bormattú de Arkan yián loi no fari, abar Sitangottu zodi loito zairen hoó de arekkán dec bazi no zaimbi ne, etolla yián hoó no za duwa. Ya hodún hoiyé de, yián ki abar hoó na? 37,732 square kilometer, kilometer loi hísab goille. Yárfore mail hísabe hísab goille 14,200 square mile. Arkanor mazé sairgán dhoóñr dhoóñr suba accíl, kintu ehón Cemprenor mazé ekkán di félaiye. Sairgán dhoóñr dhoóñr suba accíl de eriyar bútore, ek lombor mazé Saitwe, zennanore añára Aikka buli hoi. Yárfore dui lombor mazé óilde Cópiu, añára Cokku hoiyóre hoitam dóri Rohingya hotár mazé. Yárfore Tendwe, ar uggwá óilde Pallowa, Pallowa hoiyóre sairgán suba accíl. General unor thaimor mazé zennan hí giya accíl, Pallowa asé yiánore Cemprenor hissá banai di félaiye. Zendilla Rakhine Prenor ehónor thaimor mazé Saitwe asé, endilla Pallowa ehón yián Cemprene, zeçe lorai soler, Cinar border loi, Indiar border ar Cinar border loi hoijje deriya. Yiánor mazé Mru hísabe banai di félaiye. Aijjar dinor mazé zodi Arkanor uore nozor dhali, sáttán suba loiyóre, dhoóñr dhoóñr Mru loiyóre ki gorí diye, bák gorí diye. Ek lombor mazé Saitwe, dui lombor mazé Paukto, tin lombor mazé Punachwe, yárfore Mambiya, sair lombor mazé, fañs lombor mazé óilde Kyokto, só lombor mazé óilde Retidong, sát lombor mazé saite saile Butidongore lot faza, ancto lombor mazé zennan lot faza, yián Mongdu, yárfore ziyóre no lombor mazé Mroku, zennanore añára Rohingya zubanor mazé Mroku, zennan fattór killa hoiyóre yián. 10 lombor mazé Mebung. Inen hoiyóre ekkán zaga asé, yián óilde Bormar dhoóñr dhoóñr Mru ókkolor bútottu 17wán Mru ottún ekkán. Arekkán Ramri, Ramri hoiyóre ekkán zaga asé, yián 12 lombor mazé, yárfore zaiyóre Cópiu, Cópiu 13 lombor mazé hoijje, yárfore Munang hoiyóre ekkán giya asé, Mru asé, yián óilde Yabudi Dengor elakar hoijje de endilla ekkán zaga. Yárfore 15 lombor mazé Tongu, ekkán cóñço mikká ekkán jinis zennan añárattú beci zanon zoruri mone gorí. Yián óilde Arkanor mazé Musolman hoótte loti aiccé, yiánor mazé beca beci tarik lekkóiya ókkole ehtelaf goijjé. Ek lombor mazé ehtelaf goróyar bútottu baáz kiyé hoódde Israilor uggwá kitab, Armagane Israil, fiçtha nombor 98 mazé hoiyé de Abu Hanifa rahmatullahi alai Israilor bongcóttu accíl, íbar aba ajdad eçe Arkanor mazé ki goijjíl, bout bosór hókumot goijjé, yiántu loiyóre Imam Abu Hanifar silsila loiyóre eçe Arkanor mazé ki accíl. Yián óilde ítarar Israili kitabor ekkán rowayat, ítarar hotá óriya, Armagane Israil, fiçtha nombor 98 mazé asé yián. Ar kiyé hoódde no, Arkanor mazé hoódde Musolman ókkol 680 mazé Arkanor mazé ki accíl? Accíl, 680 mazé uggwá raza accíl, íbar nam óilde Hanif raza hoiyóre accíl. Zibá tákito de rajdán accíl de Mongdu ar Busidongor dormiyanor mazé uggwá far accíl. íbar nam óilde Haya Hurir thonki hoiyóre sinito íbare. Foroborti zaiyóre Hanif íbar razar nam loiyóre Hanifar thonki hoiyóre ki gorí dil? Íbar razdháni zennán accíl, far íbar nam diyóre, ziyán añárar kemor mazé yó Kaya Huri Cong hoiyóre íbar nam yadgarilla buli ekkán eskulor namó raikké. Yárfore Baskiye leikké de 726 or mazé Arkan ar Bormar mazé muktalif hissa ókkolor mazé sáhabaye keram ókkol aiyóre foóñiccíl goi. Ar Abu Tufail rodiyallahu anhu hoiyóre uggwá sáhabaye accíl, ére cámil accíl, zibár entekal aái baade e bosór óil, yáni 1726 or mazé óil. Ar uggwá Muhammad bin Kasim, zennán maruf hól Hindustanor mazé uggwá musolman maiyafuar zulum sói no fariyóre abas dil de, "Ya ummati muslima, aina antum?" En hoiyóre abas dil de, abas íbar dhakor mazé 711 ba ar 511 or mazé Muhammad bin Kasim íba aiyóre foóñiccíl goi. Islamor dawot ére aste aste foilaiye, yahán tok ére Islamor kawanin loiyóre ére hókumot goijjé. Akhbare Esteglal mutabek Arob musolman ókkolor uggwá jamaat Arkanor mazé foóñiccíl goi, zibáttu aste aste zettót mazé ítara nizor decót foóñsi no fare, zai no fare, yíanolla buli ítara Arkanor mazé tákibolla buli ére erada gorí félai. Foroborti zaiyóre ítara Arkanor mazé dawot diya cúru goijjé. Añára zani de mutabek Arobor honó uggwá sáhaba ki no accíl, beelom no accíl, Rosulor sohbot faiyé de yíanolla. Ótolla ítara Islam ére tajir óile kintu ítara musolman ar fakka sáhaba accíl de ótolla ítara dawot ére cúru gorí félai. Ókkol aste aste din Islamor torof ruju óiye, yahán tok ke 1430 óite loiyóre 1484 foijjonto yíanor mazé musolman raza ókkol tortib uwar musolman ókkol hókumot goijjíl. Yar badottú zaiyóre muarrikhinor mutabek baze baze thaimor mazé gair muslim ókkole hókumot goijjé, baze thaimor mazé ki ókkole hókumot goijjé. Rohingya musolman. Sáhaba tarikh mutabek añí onore giya diyí, one bad baki tarikhor kitab ín one beri sai faribo. Ji. Gair mutabor, gair mutabor. Karon cón loi sáhabar min nahar, cón loi sáhabar min nahar. Ji, onor duwá sáhabi Abu Wakkas rodiyallahu anhu de ar uggwá óilde Abu Tufail. Duwá sáhabir nam hoiyí, bad baki uggwá kitab óilde onor zibá naki dahá giyé, Borma sorkaror zulumor nipidon o Rohingya jatir andolon. Ibá zibá Ruhul Amin sábor kitab asé, ibár fottóm fistá mazé sai faribá. Yar fore zaiyóre ar uggwá naki onore giya dil, yían óilde Arbi conor uggwá giya tuli dóra giyé, ítarattún de tarikh loiyóre giya goijjé, research goríyóre uggwá tuillé de video, ibár mazé sai faribán. Ar zodi one saité mone hoó de óile, ekka hottú leikké de uggwá kitab asé, zibá onottú lage de óile añí onore PDF di farim, ibár mazé sai faribán. Sáhaba ikram ókkol gil de yíanor sobut beca beci asé. Kitab uggwá no, hoggwáttu asé. Bad baki one sai loiyón yían. Bahar hal añára e notijar mazé foóñiccí de 680 óite loiyóre 835 foijjonto musolman ókkol bar bar, bar bar Arkanor mazé hókumot goijjé. Yíanottú buzá zadde Rohingya musolman ín Arkanor bairor kiyó noó, bolki Arkanor hodún hissa ar Arkanore sirif táikke de noó, Arkanot táikke de noó, bolki Arkanore hókumot goijjé de endilla uggwá zati. Tarár uore zulum goitté goitté, tarár elomdar ókkol háitte háitte, maitte maitte, yahán tok ke tarár eddúr foóñsai félai de, tarár candar tarikh foijjonto tará azai félai. Yían óilde añárar durbággo. Ótolla añí céc foijjonto yían hoiyúm de, añárar tarikhore añárattú zanon, mutala goron beca beci zoruri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.